250 ҫын ытла хутшӑнчӗ Шупашкарта иртнӗ пулӑҫсен хӗллехи фестивальне. Республикӑн тӗп хулинче ун йышши савӑнӑҫлӑ ӑмӑрту пирвайхи хут иртрӗ. Пулӑҫсен хӗллехи уявне чӑннипех вӑйлӑ хатӗрленнӗ. Хаваслӑ кӗвӗ ҫеммипе юрлакан-ташлакан та пур, ӗҫми-ҫимине те янтӑланӑ, тутлӑ чейне те шеллемеҫҫӗ, пулӑ шӳрпине те тав сӑмахӗ каланипех антарса параҫҫӗ. Кирек камӑн та кӑмӑл ҫӗкленсе кайӗ. Пулӑҫсене хавхалантармашкӑн тус-тӑванӗ, кӳрши-арши пуҫтарӑннӑ Шупашкар заливне. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та еплерех ӑшпиллӗ сӑмах каласа ӑнӑҫу сунчӗ. Ун хыҫҫӑн та пулӑ кӗмесен тата пулма пултараймасть. Нашему сегодняшнему фестивалю. Пул тытас япала вӑл пурне те ҫителӗклӗ япала темелле. Кунта уйрӑм условисем кирлӗ мар. Мӗнле калас пать, желание ҫех пулас пать ҫыннӑн. А ун пеккисем хӑвӑрах куратӑр, кӑҫал ку ӑмӑртусенче чылай пухӑнчӗҫ. Хӗлле пулӑ тытма юратакансем кун каҫипе вӑлтапа ларса чунтан киленчӗҫ. Фестивальте уйрӑмах палӑрнисене парнесем парсах чысларӗҫ. Чи нумай пулӑ тытакан номинацире ҫӗнтернӗ Григорий Шегердюков хула пуҫлӑхӗнчен чаплӑ телевизор тивӗҫрӗ. Ҫапах та чи кирли, чи пахи пулӑҫсемшӗн ҫутҫанталӑка тухса унпа хутшӑнни пулчӗ-тӗр. Ку вӑл паянхи пурнӑҫра пӗлтерӗшлӗрех. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика.